الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبانكو على تنولا كالصلاة على تدين باما من يمبا محمد صلى الله عليه وسلم وقف موما بدين بلدن فلا في مولو منا في ما سيتو لا باتولا ما فولي سلا البلدن ما بيفيدو ميني مي كركرني بدين لجنا كوللا نيرا لجنا كامدلي ما بيفيدو ميني اسما كانلي كدي لجنا كبلدن ما nejala ye lagina ka midile ba fola lagina ka cewule koyi muso wule koyi ba fola lagina ka silama wule koyi mulu te silama le wule koyi ba fola lagina ka mulu sini jamana kono ani mulu sini de jamana kono wule le koyi ba fola lagina ka bela denu lekoyi video mikani bela kafunu le kama ka video mikani meshazile kadi lagina ka bela denu badi lagina ka mone alu yallon laha jusulaji jusumafa duutia wote suduna jamana kono mafo dinewu nani ko balolu mine fo jamana de wuyo bale wala fo jamana de wuyo wolo dusu ko wuti sedina inyona fo ali tisi la lola na folo tisi na solo tinya tisi la lola bengani tisi la lola jamana kono fo tilase de wunani ko balolu mine fo ji kitabu benani ko balolu mine fo sire ya bebeni ko balolu mima fo jamana de ya bale wala fo mo songulma o ko balolu wole we tununu lagina kawuma o ko balolu mo bani balema ulela o ko balolu mo wi kodon ulela wole we kasabule moy non jelu makalabo moy non nafuru makaloti moy non niwu makabono moy kodon ka inyona moy non makinyon kere mbani lagina kawu jikitabu jini dine jini o bla kafunu benine ama ko balolu mi ni mo ka to afola inyonye ko kawula tanga ku ya ko kase wulu made ko kaddan ko balolu la nabila Musa alayhi salam ala na kitabu midila o manyaka ni tawratule ni yawde wuye barala ala halaka tasoro awe asyama njema ko tawratun nani ko balolu ki molele نبي عيسى عليه السلام على كتاب مدي لو من يكن انجيل لي ني نصروي بدل لا هلاك تصرو اوي اسيا من جما ونني على قبلو كينلي مو يلا ني من با محمد عليه الصلاه والسلام كوانا با مدي ني وما كتاب بلو في سبوندي ونني على قبلو كينلي سيري يا بسوني ale ko balolu lema e yawdi alo ye nasara lo ye islam alo ko balolu mi ni mo ko to afala bela kafunu beni wala lagina kaw ko mulu ni mo ko se ama wallahi nyamo ka ko mulu takijando alo se yana fatimi mo ala tante la habe do jamana kono duuti abe do jamana kono nyon fo beba kede bebe ban
nafolo tinya tombe si abela kafunu wala qasana kitabu mi e falama qawaidul ahkam lolami nyato al-Izz ibn Abdussalam uko kitabu kono ako inna ash-shari'ata kullaha masalih imma dar'u al-mafasid wa imma jalb al-masalih ako sile ya susu nani kafara alala sile ya wobbela kafunu ya adama dula nyakole afe mana motoro kama afe mana kelela dongama adama doni nyon woche afe mana kamolo ajumana sile ya susu nani kako juugbe kako nyuma masama kadia ala aminge sile ya benani wol kama ifana wama fina Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ewe wama fina efa kitabu ma minhaj as-sunnah o fana kakumaka ibn Taymiyyah ko kono ako inna ash-shari'ata ako sire ya mi ni sire ya min nani ala bulo kala adamadun ko ka wala kajiya adamadun la waye bare asiri yala ako wasiri ya minwe jaati bi tahsil al masalih wa takmilha wa ta'til al mafasid wa taqlilha ko wasiri ya benani ne adama dum la nyako gwanza kawdi ama kawo bela kafunu dafa anye koko naka toro ya kole ka tonsi wala kawo bela kafunu tinye kawo bela kafunu madoya ka tonsi wo bela kafunu ifana wama fenela mwalon na bami e falama kwa Shatibiyu ko fana kakuma kitabu mi e falama al-Muwafaqat ko kakuma ukono ako ittafaqatil ummatu bal sa'ilul milal ala anna ash-shari'ata wudi'at lil muhafadhati على الضروريات الخمس أكو كمانو ببنة أما كودنا يرب بركافون بنة أما كفو سما يا سيري ياميني أني دينتو بسيري يامولي ناني جي كتابو كونو كو سيري يا بركافون لاني موكاتو كولولومي فاني كاولا تانغا sile yake ndeye ji kitabu ulo dina ulo mulu boni sama kaji minke to afola ko e fo sile ya uko ulo ko sana makuma nyeti min de islama ukina de mulu te sama le bela kafunu laka makuma mino lagina ka bela kafunu laka makuma mino kololo wo jona lagina ka umitu ni moma moka kallon ajunale dinale ji kitabu bebenne ko kadinela tanga kila sidum bebenna ma ko kadinela tanga sire ya bebenna ma ko kadinela tanga dinel ko di dinel lola mindela ile islama ya dinel mino wi lola mindela ele itakiriti na dinamino yahudiya dinamino nasara dinamino wi lola mindela islama ya dine oto mo lola mo fola ate mo lola nyon tonyala ate mo lola nyon jeli la bona mulu fana isila eglise kono hali womi niwe ayes kitabu mulu ko ani dia na wondonu ko lo wokote wo kitabu wote mo lola mo fola ate mo lola nyonto yala wo bela kafunu kole ko kadinela tanga ko jonale ko lolu flana wole nile ko kan nila tanga de ko ki jando e adama de on nilo dagina ka wo anyaro mo jamana lo bi jala sa mo jando ni nilo yala sa mo kalo be ko ni kala kila tanga
jala sa mo kalo be ko mo nga ki imo nyo wonni bo mo jeje we fo vote ko mullo mo jeje we fo masaya ni ko mullo dol ba we fo dol fa be fo dol yere de we fo dol yere musu be fo dol yere kan yere we fo ajere nila dunya ni ko sana ni dia nan ko sana kaso sire ya mulu nani wullo ko ni ko ki jando ndile ko kan dila tanga ko do kana ka don ni bo sabule do kana ko dula se don nima do kana toro yala se don nima silama ale ni kana toro yala se annima silama temene kana toro ya salan nima ele mi sila misili kono ele mi wala iglesia la ko kami fo bela ka fununya bela de ne fana kan ni be kitabu bulu ko ka ton si ni fala ko toro ya kasin nima o me we bono bi mo jamana kono vote ko mululo campagne ko mululo o kasia wole ko fianale ko sabana wole hakirile tine bebenama jikitabu bebenama ko ki jando hakirile ko ka hakilila tanga wole ko sona fin na toro yala si adama de hakiri ma ton sini wo bela doro mo bani wulma wololo fin mo boy hakiri ka mo bani wulma wololo fin adama de nyala mini ki boy hakiri ka mo bani wulma wololo kamo soro yo ma fena mo aslama ya yere siri ya kono e fola hakiri lema ko manatu taklif isili ikisili sundo ikaminga mike opeda ni hakili dala dine bebenama lagina kawu ko ka hakili la tanga ko kisili hakili kuno mojeje le hakili we obama mo abote ko ulo ile weka sabule kamo mo hakili tinya ikwande bo made iweka sabule mo we fo hakili la kungoro wiwe mo so mo mule weka fatole kasabu kale masaya ni wuli kasabu kale campagne wuli denebe na tonsi la ko mena wodele wole mo ko sabanale ako nani na denebe ben nama jikitabu beben nama sire ya beben nama ko kanna furula tanga ko tiene kase na furuma de ifana ka ke sabule ka tiiri la si mo bala nafuruma ika ke sabule ki baden ya nafuruti ika ke sabule ko si baden ya nafuruma mi ke tiiri fane lagina kawu nafuru do wetinyo modo we ka mo nyo ya nafuruti ya sabulo tawe biya mo jeje ya bona mojeje ya nakisi uwe jeni mojeje la bonwe la be mojeje la mobilu uwe jeni ale masaya ni kumulo ale campagne mullo kasro do dineuna tonsi la komula ulo kila sile una ni ka tonsi mula ulo ala na jikita bu bela jila ka tonsi komula ulo baden dolteye ana nafuru minyila abu malani nafuru mima kawo bela kafunu jeni abu malani siboni ngemima kawo jeni bolfani ngema abu kawo tinya katabia wala masaya ni koson kwalu masa dole fe kwa vote to masa dilenye o sabula badon ton sini komula adeleni ako loluna dine bebenne ama sile ya bebenne ama jikitabu bebenne ama koka inyon bozon la tanga kadden la tanga kinyon muso la tanga kinyon den la tanga do yako kuno kasi wulu kani haramu yani wololo
ko do ka kanika ko wuya fanana dola ikaka sabule kado denotiya ikaka sabule kado musulutiya ikaka sabule kake kanila sibo ale doma dine beraka funna tonsi la mulla badon ko balolo mi foni mo boloni ko balolo mi e kala jamana kono jamana do wo sona ko balolo mi makamina bala ala bala nyama la hawe do jamana kono afana wi ko do na la jamana kono fonyongo we do jamana kono jusila ji te wo jamana kono ko yomo achemate minbi badon beje maninga question qui mbelanga to mi fan we minene yaka dans des nationalités mi bu wala passeport mi bu lo amma fene ba ase woni la passeport yoro mediani we nationalité wala yaka dans des yoro mediani we nationalité nyado yoro dia ba ase woni de tawolo ka fo peul wala malinke wala susu wala kisi wala wonyon gbedo fekelimpe wala sebani nationalité guinéenne mais nationalité malinke wote peul wote kisi wote susu wofanate kimpele sebani nationalité guinéenne mindelo mo wi ba wala jena kayama kaka sule mo wala jena kayala fi mo koma kasu yata mo muli ko ka uluka ko la jena kawo nunka mo jema jamana kono wala jena katemole suya la jena kawo suya we bala wula do mo ko ka suya we ke mo nyon fo sabule mo we muli fa wuta inyon kama kamulu ta inyo kama kinyo kede nya bela denulo abedo laginaka mote hakili soro jamana lo taranyami alabulo motka ka hangi sho mafo ala na lagina lo taranyami ngoka sidama banani do be mema oke do fama oke benije na wolole kafa fandima ka oke forele mo ka o mangine forestier kafadima bas Guinée kadike moine Guinée kadike hut Guinée wallahi ala na mikera mulu forala ni we ulu ke ata kangwe fo bawule wota jela ko lagina kato wule de mulu hut Guinée wota jela ko lagina kato wule de mulu fana bas Guinée wota jela ko lagina kato wule de mulu fana moine Guinée wota jela ko lagina kato wule de bela kafunu kaka bela lagina ka mo besu kiri mo ye beneke rasisiya mo wala fili kan fo inyon ko kululu sanze miniwe we ala kama na ngolele wote fisa bandi yale de ala yede le na woji ala kwa na kono subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin dokulolu be dokulolu fin doke kandi fola doto womena wuta jela kwa do afisa do de abesuki ala tasi boyani ala takabana ngulu oye ka sabule mo wi ko du nyona rasisiya masamule awi sila afo ma alo lagina ka do mo million ta aniko mo mulu masaya ko wala masaya ni bo amule moji mo damani alu mo jile ka janwe aya dunya la 13 la kabaka aya kiyamati mo damani ko son andi ani jeti la jeti perdoni tondo sini ne rasisi yala suya banzanya ton sini ne wala bokerenne hali alati lamma sama asaba wuji radiyallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu lodi la kila sabati meto Abu Dharr usabada mala dendende Khalid ibn Walid be wala delo Bilal fana wala delo Abu Dharr na miliyadi lo diala
o miliyami do Bilal ma be o miliyama o kagba Abidhar la anafa Bilal ma di ako yabna sauda ako ile musufinde Abudhar kan do Bilal ma o fana bala Bilal la ako ina kami fani data fola ala kilani sallallahu alaihi wasallam Bilal fana wala fola kilani na kala sabati kafo Abidhar na wefa Bilal ma kilako Abidhar ma ako Abidhar innaka mur'un fika jahili ako molile jomite jahiliya mula ute kanzunu wala o kanzu o joso dilo ewe wo telefone abadun afwa bo mosofin din atomalo de no we nyon fwa ko mota sukini kinyo ya bonchi ko mota sukini kinyo makosa ko mota sukini wona fole la ko mosofin din Abidhar kato siana kila ya kuma wonye sallallahu alaihi wasallam awala Bilal siola katama la duma ako Bilal nye na isen lon dakoka ijafama sababu ate diela inyonye Bilal fana kaye alesi ta son lola di wodaka o mote Bilal le adiela ma abeka kolokoto inyonye badon anyado no tarasi yalo wolo foali bonchi siatinye nafutinye kodonyona kuma kolon fo inyoma o gba dans les non union woje do fanante dinye donye do ta dinye donye do tatala do tako ko mobe do jamana ki kono molele no la jina kaw mo wesi ko se watima mo wesi ko se watima masa muli mo dona anye mo nyon fo ka anye mo nyona tinye ka anye mo nyoya nafu wole tinye ka anye aya masa ya mi foni nyango dunya doronle wallahi dunya doronle kiyama ni ko tede ala maso ko fana tede dunya doronle elewe ta kiyama tinye wala adi ani jetila ini badami ni bona no ikati badami fola no ikati ma nafu tinya no ikato mi mako sala no kungo mi wala ikato onyalo mini ikato kungo dala fola di iboto wote madi نسأل الله السلامة والعافية بعد السلامة بعد لجنة كو مو يسي حكي سيما مو جل بلا مو حكي سي لجنة كالي سويا مو وتوي دينا بناني سي يامين مو جند ولو مو نيو نفرو مكان مو نيو ني مكان مو نيو حكي مكان moka ko ke nyon nila mo nyoya dine makara mo nyoya bunya makara mo jando mullo badum masaya ni kana mola nyina muluko kampanye kana mola nyina muluko juso kana mola nyina muluko suya kana mola nyina muluko mo jando joro mulo doliye ta ke molo ula tieni tolo fefema fo jamana here faun fo jamana kela faun jiji tay faun wulule jamana dum masaje tate masayani bo tate femi tay nafurule femi tay herewule wole jamana done heremi jamana de wule tay kelami jamana de wule tay mo tate fo jamana de bonsa plombadin lagina kawu mote mishazi mina timina bi lagina kadem bema mi jamana kono mi jamana koka o mi shazilo be fana la si nyoma sama ko talo mi te sama le o fana talo nakuma ye lagina kadum lo koka nakuma te sama uka nakuma te mulu te sama le wulu koka lagina kadum pele ko be lagina ka be fana ni lagina ka be fana lagina ka no fo kala siko suya mo woto yi mu ko do wala wala badun mo kase mo ala tarala moti we sia mulu biya moti we ko do mula kala la die kamo ko se wo sia wo ka ala bu kala
mi hakili nyuma kala de moma ala bo kala kamo be sawaba ma ala bo kala kamo ke sawaba tile ala bo kala moye badem pela denu fula lajina kono lajina koko ka fo bela ka fo nunye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.